Si Zaman, yuk kita kemana yuk? Yang enak nih. Apa maksudnya? Kenapa kita di dalam blok nih? Ayolah, di sono lah, iya, tega amat sih. Iya. Saya joget dulu deh ya. Aduh, mantap dah kali ini nih, ya, asik. Wait, bang, waduh, Bang Badut, waduh, dikit. Ya, lu biar bener lah, Spiderman lah. Ayo, nih, gas nih, waduh. Yuk, tuh kan. Nah, waduh, ayo kita berangkat. Wah, lu mas Spiderman mukanya terbang, lu malah digamblok lagi. Ya. Hah? Waduh, Spiderman itu wig gua. Aduh, malu kali kelihatan ini. Waduh, rambut gua pendek ini. Waduh, nih, bang, ini kita kemarin nih, coba nih ambil nih, ya, tuh kan, kita kasih juga apa tuh kemarin tuh, ambil. Ayo nih, Spiderman, ambil ya. Wah, bener-bener Spiderman itu wig gue itu dipakai. Lah, ini ngapa sih ondel-ondel ini? Nah, ngeribetin amat ya, aja ada di mari itu lagi tuh ya. Wih bang, ayo bang, coba tolong ambil bang ini. Bang nih bang, pegang bang, ada empok lah bilang ya. Wih, kagak kena. Waduh lah, kalau ngapa jadi wig gue yang dibawa lari sih sama Spiderman sini ya. Nah, tuh pondel. Lah, wah kemana nih ya si Spiderman ya? Nah, ini selain kita nih. Nah, wig kita. Waduh, wig kita dibawa lari. Aduh, rambut gue. Waduh, ya, gimana sih urusannya nih? Waduh, pasangin ke rambut kita. Tuh, kenyangkut ya, bang. Ya, kagak sampai. Ya. Waduh, gimana nih kita nih, nyetir nih. Waduh, ayo cepatlah. Wah, bagaimana sih ini? Gimana kita nih dibawa lari nih begini nih kan itu kan. Kita kata juga apa tuh, kan? Ya, nih. Ayo coba sini kata kita. Aduh, ayo Spiderman. Wah, gimana sih? Rambut kita mau dioper-oper itu. Coba, pegang bang, pegang. Waduh, ya, jatuh tuh ke bawah tuh. Ya, kasihan dah. Aduh, ayo, coba, ambil. Gimana sih bang? Wah, Spiderman yang bener-bener dah. Rambut gua tuh, wig gua tuh kotor tuh. Besok gua mau pakai lagi, gua mau jadi badut lagi tuh. Nih bang, pegang bang. Bang, empok. Lupa mulu kita dah. Tuh. Nah, kita sambirin tuh. Ayo, coba ambil lah. Tuh kan bagaimana ki? Lah jalan. Ya. Lah kan tuh kita bilang juga apa tuh? Wih, kita jangan dioper-oper ke sono sini jadinya tuh ya. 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 Dan bilang kecil, aduh, bagaimana sih ceritanya? Wih, kita dioper-oper.